Distrito Juan Espinosa, comunidad Vito nisqanmanta. Kunan ñuqa umallichani kay llaqtanchis región Apurímacpi, Instituto Nacional de Defensa Civil Indígena nisqanta. Kusisqan ñuqa kaypi qankunawan kani, porque qankuna watanman utukuspa yachachinkichis irqikunata imaynas kanqa kay gestión de riesgos nisqanta. Chaynallataqmi capacitación ñuqayku ruwayku sapa llaqtapi, sobre todo plan familiar de emergencia nisqanta, sapa aylluwan comunidadkunapi siminchispi, porque castellanomanta nispa ruwaspaqa mana anchata entiendiwaspanchu, ¿no? Chay plan familiar nisqanmi sapa aylluwan ñuqayku ruwayku maypis kachan peligro nisqan wasinpi, quizás wasin adobemanta, rumimanta, y sismo kaqtin imaynatataq paykuna lluqsinkuman chay wasinmanta. Chayna, perdón. Chaynallataqmi kaq llaqtakunawan autoridad comunal nisqanwan ruwayku plan comunal de emergencia nisqanta. Chay autoridadkunawan ñuqayku identificayku llaqtanpi maykunapis kachan peligro nisqan. Sichus wasi llaqtan hawapi kachan de repente quchapis, qaqapis, imapis hinaspan chaykunata ñurayku. Chayqa estudiantikuna, sipaskuna, waynakuna, amaya qankuna kay entusiasmo nisqanta perdiykichikchu. Hinalla profesor, maestro kaspapis chayna kusisqalla trabajaykichis propio llank'aykichis. Llapa sunquywan qankunapaq.